Bu nedir? Kiyik ayvanlar türlü yerlerde yaşaylar, ormanda, çölde, deñizde ve ayvanat bağçasında. Kel, bugün kiyik ayvanlardan tanış olayıq. Bu kimdir? Bu ayuv ormanda yaşay. Meyvalar, yemişler, mantarlar, cevizler, balıq ve qırmısqa aşamağa seve. Baq, bu muz. O pek balaban, başında da boynuzları bar. Muz ormanda yaşay ve ot aşay. Mına bu fil. Fil sıcaq Afrikada ve Aziyada yaşay. Fil eñ balaban ayvandır, amma o tek ot aşamağa seve. Sen tanıysıñ bu ayvannı? Elbet, bu maymun. Maymun sıcaq yerlerde yaşamağa seve. O meyva aşağan ayvandır. Baq, bu nasıl ayvan? Bu panda ayuvı. Panda Qıtayda yaşay ve bambuk tereginiñ yapraqlarını aşay. Bu yerde pek salqın. Bu yerniñ adı Arktika. Beyaz ayuv mında yaşamağa seve, çünki onıñ tonçığı pek qalın. Mına bu ayvannıñ adı tülen. Tülen Arktikada yaşay, amma onı başqa yerlerde de körmege mümkün. Baq, bu Arktika degil, bu Antarktida. Pingvin Antarktidada yaşay. O balıq aşamağa pek seve. Ne de acayip ayvanat alemi!